Abanto baito baibeno nkobasaba tariki tisa mwesi wa nane, tiga mong'e chinguru egere nainwe mbasabere, tokore togenderere nebiga konya ngokora ebike, lakini bono ekere nachorirwe, nabo nkoegwa chinguru chiria chi'ogosabera abande. Erieta riane nario ritang'aine, Steve Arika, igoro aria ninche namba eyemo, naende nkobasaba mombeke namba eyemo, egere nchake kobakorera amagenderero goika ibeno naende ebe namba eyemo. Momanyete tindi mworo ase egasi. Nabatokoboria nainwe, baria mobwate ebirengererio ebiya, na mogwache toche amo, tobwaterane, egere engaki eye egoika manifesto mobwate, tobekerane eyane amo, egere Yeso gochia motwe. Ebinto mbire aroro orakorere echeche, korende tari afya y'omobere oo. Intwe buna Kisii Family Medical Centre nigo tobegete bosio kegima obochenu bw'eamate yao. Ntobwate obokoreri obonge, egati yabo ephysician ekoringoria amarwaire ase efamiri yao, obokoreri bokoruegwa kera rituko. Ntobwate omonyagetari okorigereria amarwaire y'abang'ina gose egynacologist, oyio ogotoka rituko ria Jumatano Ase oramoikere ase okobwata ribaga gose booking. Gokora okobara ogoke okwo kogokoreka kera rituko. Obokoreri bonde mboria buna korengwa ase elaboratory, eduka y'okoonia amariogo, amang'ana a family planning gose kobanga oroiboro, korwaria amaino ase baria babwate omochando oyio boigo baria babwate omochando bw'amaiso. Nabo ogoakanera ekadi yao ya NHIF, Minute, CIC General Insurance, Liason Group, Madison Group, eria ya polisi, ekadi ya KCB, Teachers Service Commission, ekadi y'ebenki ya Cooperative, GA Insurance, na Kenya Alliance Insurance. Nigo tore ime y'omochie o Kisii ase amaagacho a New Sansora Building, egoroba entang'ani. Twakera esimi ase enamba enoti 52 5 53 52 52 enoti 52 51 inye. Boigo ase ensemo ya WhatsApp nigo oratonyore goetera ase enamba eyio. Kisii Family Medical Centre, your health our responsibility. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mwanche omorigereria bono naende tiga nkwariganie ekero togendete gosanga ase omorweri bw'erisirito ase mambia ya bono goetera Ndizi TV obwansu bw'omogusi eke togokwana amange na korigereria amang'ana arengete na siasa omaete korende ase chingaki echi gegetorochia obochori amatuko na atano katigaire Tochi gosoa ase ensemo eria y'obochori, abarwanire bagenderete korigia ebirogo ao ao gochakera abasae, ntobwate abagaaka, ntobwate abasubati, abwo bonsi bakorigia ebirogo ao ao ase chinsemo ao ao. Korende tiga toregereria ngo ase orongo rwaito rwa gusii. Naki ebirogo ase ensemo y'oborai bigendererete korigigwa abasubati naki bebekire ase ensemo eria Ayio okorigia ebirogo bi'oboraai, toroche buna ime y'ekaunti ya Kisii ntwabwate omosubati oyomo ore korigia ekerogo ki'obogavana, omoerio oye nigo arwete korwa ase ekerogo ekio, agasoa korigia ekerogo ki'obowomen rep, igo bono ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Kisii. Ntobwate omosubati onde bwensi okorigia ekerogo ekio, oyore korigia omosubati Rachel Otundo, nigo abete kagotiga ekerogo ekio maega y'omokonyi oye kong'anya agatiga rere bieka akamokia egetambokero. Aa nere agasoa korigia bono ekerogo ki'obomenderepwa ase ekaunti ya Kisii. Ime y'ekaunti ya Nyamira tindarora omosubati okorigia ekerogo ki'obogavana, korende ntobwate abande bakorigia ebirogo ao bi'obojumbe, ntobwate abare bakorigia ebirogo bi'obomenderepo, ntobwate abasae bakorigia ebirogo anene bi'obo-MCA amo nebinde ebinge ase ekaunti eyio. Ntorarigereria anene komanya ase oboime ekaunti ya Nyamira abasubati ribaga riabo ndire rieri anene ase ensemo y'oborai ntwarigereria abasae korwa ase ekaunti ya Nyamira. Aa ntwarigereria abase ime y'ecounty ya Kisii, ntwarigereria abasubati ime y'ecounty ya Kisii naki bairoberetie ase obochori, korende abasubati ase ecounty ya Nyamira barobwo inki eke gose naki barobwo babere bakobekwa na naki bagente korigia ekerogo eke. Igo rituko ria rero nimbwate omogeni korwa ase ecounty ya Nyamira, oyio boigo ore omwanasiasa, naboigo obwate obomanyi bwa siasa, oyoche gochia gosanga amo nere omwanchi omorigereria ande ase ensemo eria ya siasa ime y'ecounty ya Nyamira, ekero tokorigereria ribaga ri'abasubati ase oboraai Anene ase ekaunti ya Nyamira, na anene ase orogongo rwaito rwa Gusii. Goteria ebiro ebinge, tiga mwariganie eyemo ase eyemo, erio bono anyare kagosanga amo naintwe, akwane amo naintwe, ase efaida y'omorigereria. Ritang'ani kegima karibu sana. Thank you. Ande ake nabo gotumia ekamera eye iga otebe naki okorokwa, naende ensemo ki kwarwa tomanye korigereria amange ane ase ensemo y'oboraai ase abasubati. Karibu sana. Ah, thank you. Amarieta ane nkorokwa Violet Omwamba, Nkorwa Nyamira Township, West Mugirango. Inche nomo noo mbiarire West Mugirango, nao nasomera, naende rende omanyete ekero omonto obwate etama eria ya oborai, seito tobwate obora oborai mboro ororo. Naki kiagerete nkarora tiga induse ange oborai obo isiko, ndore gose ninyare gokonya abanto baito ba Nyamira. Ande ake Violet nkai nkai asomerete, nki asomerete? Esukuru yane nchakerete korwa Bosose Primary, eyio yarenge kare aria, riria kare togosoma, nkarwa ororo nkaenda gesia Gesiaga, ninchiete Gesiaga Primary, nkairana nkamanya koenda Gesiaga Egesieri Primary, and then nkamanya koirana nkaenda Gesiaga, nasomete Gesiaga esecondary. Ekero nakorete esukuru rende, nkaenda gokora. Tokaenda Nairobi korigia enchera naki omonto ogo survive, korwa ororo rende nkasoa university, nsomete KCA University, I did BCom, entrepreneur option, nkarwa ororo nkaenda University of Nairobi, actually I'm pursuing a masters in Entrepreneurship, Innovation and Management. Yes. Ande ake naki yaikera okarora bono tiga osoe ase ensemo ya siasa ase okorigia ekerogo ki'obojumbe ase ebunge ya West Mugirango? Siasa yane nchagete kare, tari bono yachagete. Ekero narenge esukuru, narenge omokarakari. Kwarenge omokarakari nkwarenge omorai korwa esukuru. Omorai korwa esukuru. Nki kwarenge nteba primary manto gochimontage prefect mbari mbari. Nachicho. Timaete nki kwarenge esukuru gokina naende nka eclass gete nkabe monta class gete nkabe gose neperi ng'a gotira gotira gotira. Ekero narenge eprimary, yarenge egesieri, narenge omoke sana, narenge emonitor. Nkarua ororo nkagenda ekero narenge Gesiaga Secondary, ekero narenge Gesiaga Secondary nabete eprefect, and buna igo twagendete mpaka togakora eschool, and ekero nonye narenge euniversity I was actually a university nini ado class prefect, wanaita class leader, Eclass represent class rep. representative yes, in my nini that, that course so aende korwa ororo you know ekero ase eng'encho bono oborai bore o- o- omanyete ndwete efamiri ya mwamasereti oborai mbore ororo korwa maraga rogoro masereti and Oh, this so you come from Maragasi family. yes Aha. Igo oborai mbore ensemo. mbore ensemo eywo include Omanyete ensemo eywo igo tokorora obokristo na oborai. bwensi bwensi mbore ororo so bono rende korwa abwo Ekero nachete naratemire politics, etari rituko riane ri engaki yane Onana etang'ani. gocha for the first time okoboria ekero No. okoborayo gose nkwaboreti ngaki ende. Naraboriri kabere gatato from 2013 2013 nkwaboreti ngaki Naborire. bado kwaboreti obo women rep Aha, 2013 women rep. yes nkabori naende obo 2017 Nani so nkwaboreti? obo women rep 2013 ekero kwaboreti o women rep abanto mbarenge mwarenge egetii naende amo oyo karenge kwabete. Nabanto abange twarenge, naende nabete enamba eria nabete. Actually I was number two. Number two? Yes. As a women rep Nyamira Yes. County. Naende even 2017, but you see now, Ah, 2017 okaba namba erenga? I was still number two. Number two. Yes. Egento ndatebe. Omonto omotang'ani chikwerire ngakoboete. Egento ndatebe. Before tarenda atambe, omonto omotang'ani because you are number 2017. Oyo okoboa chikorere ngakoboete. Abamboete chinyinge. Yes. So there was a range, erange nyarengo. Yes, yes. So kogosoa egetii politics, eh, i- as much as nimbwate that i- urge yoko lead, but also natete korigereria naki, where do I stand? Abanto wameni accept. You know, it's all about ng'aki origetie abanto aba omonto oyo naroche nonyare kobara. Ah, nimanyete abanto abange bakoboria oyo ogoteba oyo na omogusii, ntwanye komoigwa nkoboria are ekerogo ekio. Politics it's all about interest. And ekero ogotenena it's both collective and individual. E reason why nairanete 2017 especially ekero narenge 2017 there are so many things nakorete, toroche rikano ngotenena 20 2013 13, yarenge echama ya T- eh, TNA. TNA. Mbang'ete egasi eyio yarenge Lake Victoria South, nkaba kama director. Now nkatumia that opportunity koro korosia konya abanto. At least wakora amagenderero. Amagenderero. Something, eh? Amagenderero aya nkorete e region ya Nyanza engima. That is Siaya, Homa Bay, Kisumu, Migori, Nyamira and Kisii. And Kisii. Bono egento nere nare gokora nare go concentrate Nyamira as much as nabwate mind na ninche gotenena Nyamira 2017 or 2022, but my mind was naki egento egetang'ani omanyete buna bono riria twakinete ntwachandegete okoenda roche bono buna bososo aria ase ase obomama namanyete obaba tware koenda roche pi engoro ime. So the first thing naroche ndanyare gokonya omonto omonyamira, and now that nairwe an opportunity namache, what did I do? Nkaenda chitangi nchirere as where I was a director. I was actually a chair of risk and audit. I convinced all my other members. We came up with a proposal in every county totware chitangi chiri Chitangi chia chinene chiamache, and actually we passed that thing. When we passed it, ngaimuki chitangi chionsi pi chiare koenda Siaya naba chiabagere bonsi pi ngachireta Nyamira oyo otete gwa farm. Igo igo ebinto biawenta kwenda county gete oroche kwakora justice ebinto biawenta kwenda county gete okabimokia okabareta ase ense yenu. That's not about justice. It's about interest. Politics, it's about interest. Ng'aki abanto bane bagokonyeka. Naende eki naki abanto Igo tokwarigete banyamira. naki Ng'aki abanto bane bagokonyeka. Yes. Tokumereti bari bande naki bagokonyeka. Borobu mba Bao. Abanyene ki barenge oro. Mbare korwanirira borobu. Eh? So you are fighting for your people. Yes. Ye interest yarenge abantu banyamira naki Bakonyeke. bagokonyeka. No abantu ba Kisii you are not interested naki bagokonyeka. No, Your major concern was naki abantu banyamira bagokonyeka. No, because nabo nare korwanera abantu ba Kisii, but omonto nare nere orenge korwa Kisii ana represent Kisii. In every county we had someone ori A ogopresent. Yes. So inche ngateba because I come from Nyamira and I understand their problems. Ngafight chitangi echi nogenda Bosose Primary School nabo okonyora etangi ya Lake Victoria South. Ogende Gesiaga you'll get the chitangi echi nchire ororo. Nyamira county. Why doing this simply because kwarengete noche gosoa ensemo ya siasa or you are doing it by good will? Aikokwa kwa mind. Actually ekero ngokora ebinto ebio injarenge naki aikwa kwa mind na kaninche gotena Nyamira, because what I knew in future, yes, ni ni nyare gotena, but not in Nyamira. I thought maybe I could go back to Nairobi. Lakini rende kero nasangite nabikire chitangi echi ndi egakonya abana bange, abanto bagakonyeka. And the other thing is na nimbwate connection in terms of abang'ina aboroche kina kina Mother Karua. Actually she's my best friend and my mentor. And then kina Gladys Wanga, Honorable Gladys Wanga, yes. Omong'ina Mama Ida. Abang'ina bonsi usually eketo commit egosangi all what they talk about is empowerment, empowerment. Bono kamanya kwibona naki ngokora I empower these women koru Nyamira. So sometimes I could go use my own resources. I go buy sanitary towels. Umate ntoiranete nyuma mang'ana buna ayo. Nairera abana buna chisukuru. Aya nanyora abang'ina ebiombe biosangi ose abang'ina bachandegete gose nini nakonya. That's why I started. Bono in that process ekero konyara konya kumeet abang'ina kwanya ku understand the problems they are going through. So now manya kwibura now if now that I have in this I'm in this position naki ngocha gokora nkonya abang'ina aba. And that's now that idea of coming an MP in West Mugirango came in. Ward ringi otarigete naki tiga orachakeranie eward orakonye abanto korwa ase eward eria okorwa ogende for MCA then later on omanye ko move to a MP erinde okonye abang'ina ase econstituency. That's a good question. Eward, eward eyemo yoka, esinche esinche omonyene naroche, Tikonyara gokonya abanto buna ntagete because nabo nare gocha kogenda nonya na ecounty engima but I said because eward na abanto ebwate almost A fraction gete just a fraction ya abanto so that means tindaikera nonya na abanto baria nataete goikera nkarora econstituency ere enene ake nabo nkonyara ko meet gose goikera abanto aba ntaete goikera kobakonya Igere ekero nakoria okorora inche korora gose ninche korigereria At least kabosie. nabo goikera quota y'abang'ina ase ecounty. Yes. Yeah. That's was intention. Ah, ekero tokorigereria amang'ana a siasa totaragenda atambe, abasubati ase ecounty ya Nyamira mbare well represented ane ase amang'ana a siasa? Ah, I can say yes and no. Yes, Mbare bare baria bare in leadership like chi chi MC chi MCA, naende mbare abang'ina to tosigete rende korwa kare baria bono buna omweshimiwa mama mother nani mama Catherine Nyamato, I know she has been doing a very good job Yeah. and she has left a mark. Actually wherever tokogenda she is our mentor. Togoteba ah omong'ina oyo nere tokorigereria twamanya naki Nyamira okonyeka. That's why I'm saying yes, there are some like um, there are, mm, uh, there is another lady I know, Dr. Jane Nyakango. There are some few I know, and the, those are the MP, MCAs. And no, because ekero okorigereria bono oyo bono siasa egendererete ase i- e- engaki eye Ntonyoreti mosubati nonya noyomo oko represent MCA, gose MP, gose obosenator or governor. Ase ecounty ya Nyamira. Ase ecounty ya Nyamira. You are the only lady Ninche mosubati bieka otenenete natenenete as an MP Korwa ase ecounty ya the Nyamira. entire Nyamira engima. Except ekero kia women rep. Except ekero kia women rep. Reason, embare naigure abande bagoteba ng'a oh, ebangete gotenena, no. One is intimidatation, wana intimidate abanto aba naki? Eke- Omosubati. Omosubati, naye bono nki oisaine eh? Ntoranyore engaki abasubati bagocha gotogambera, you see. I think to me, that's my own view, this is the right time abasubati bare gotenena, baorokie nabarobwo chinguru chiabo. One, omosubati onye tari mosubati oyo nonya omosacha oyio nanga taiboiri. Omosubati nere okoagacha enka. I'm giving an example of mama Martha Karua, what she, she did and what she's doing even right now. I'm, doing, I'm giving an example of omong'ina okorokwa Mheshimiwa Charity Ngilu. You see what she has done. Bono ine intwe abanyamira tweka abagaka na abang'ina totari ko accept ntonyore omonto ocha gotokonya. Where are we going? Ng'ai togochia? So the first thing is naki abanyamira nabaro ba impress naki abang'ina let's just have one or even two. Tomanye korora ebikori biabo naki omonto oyo nache gotoraa, omonto oyo nanyare gochengia abanto. Because ekero togotwara abarai abagaka bonsi pi, ebinto binde mbire abang'ina bagwetera totanyare goshare, gose batanyare goshare na omogaka oyio ekero tari mogaka oye, gose momura omwabo. Bono ntebie ekero totabwati abarai buna abwo, ng'ai abang'ina aba bagochia ng'o bagotamera apart from ewomen rep. Andake Mheshimiwa, ngani gokobori na mbokeene ki obwate buna Abanto ba Nyamira aa nase econstituency ya West Mugirango mbachi kogochora, naende inki koroche keragere bagochore koba omojumbe obo, naende ntobwate abanto abang'ao bakorigia ekerogo ki'obojumbe ase ebunge ya West Mugirango. No, egento kende nataka go clarify, eri twarechete nomination omanyete na stepped down, natebetigwe ntige ntigere omosae Muturi, Rodgers Muturi. Eparty rende egantebia because naende from the ile culture na abang'ina mbari kogamba, mbaraike engaki bakogamba aba aba bakogambera abanyamira, tiga tobe omosae. But egento nataka ko argue. Ogatebigwa step down ogakana, gose what did you do? Accepted because natebetigwe ng'a bono iga nonye na eparty yamoire, ndoche ase bakwa. So Naro otamaeti mbati ki eyio ogokwanera? That's ODM. Eh, ODM mbantebeti, eh, O step down? O step down, Intige Rochas Muturi. Gekoera kulingana na analysis yabo bakorire barorire, one, Rochas nabwate chinguru kombua, two, Rochas abagaka in terms of rende goaka chikura, mbarochi bakoa abasubati chikura. In the other way goteba ne eparty eyio yakonuneretie aigokopea your own right, is it so? I could say inche ekero tuli agree, So- but I'm the one actually ekero bantebetie do this Togaikaransa tokaigwana nabarobwo. Igo omoigwananeti, is by good Ntwaigwana. will gwatebete bono tiga omotigere. Tiga amotigere. Tari eyaung'unereti na bono tigera oyo. Ninche na ekero ba You twaga accepted. I accepted. Ekero na accepted bagantebia now going forward ebinto na ebinge bigocha. One of the those ebinto ebi to be in a nomination list. Two, After eserekari ya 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 yabeire rende, mbanyare korigereria ebinto ebing'ao biria Ande inye tinkonyara. ande ake inki onye kwabwate ekerenga ki'okonya omonyamira riakagera nkwabwate ebirengererio bie ebing'ao, inki gekogera kware gotaka gwasoete oborie ekerogo naende obe otebe go step down naye ogancha go step down. Is it because of fear kwabwate tigotigera omosacha gose what happened? Ogwancha kwane go step down, ogwancha nkore kore ogwancha because You have seen the consequences, you have seen kwarorire nonye nare koenda nomination eywo nomination ya tickets eh, because already inye eparty yatebire we have already decided noyo, still kende ngekware gochia gokora. Because onye koyaminete goteba naki let's go nomination because nkwabwate nkoyaminete naki twagenda nomination abanto bang'itabire gose kwaroche abanto aya mbaragoitaba kobua Rogers. No. Noroche ase omonyene namanyete. Nonya na abanto abwo ba- batebete ng'a tiga toikaranse togambe tobe omonto oyo na mbamanyete Inki my, otancherete my aye mogende? influence. Inki otancherete mogende? O- Ogwancha nkori because nomanyete e- the party. Emanyete eparty ekero etari eyao, they can make any decision. Igo totebe ng'a you feared the party. I didn't fear the party. Ekero okogam kwagambeirwe mwa mwakwanire na abanto baria mwaigwananire, amasikani. Because egento ekemo naroche, yes na nangire nachire nomination eyio, inye eparty enyene yoka yatebi na yaya, nogenda notaenda notokwe eticket still, mbosa naroche koenda gokora ororo. Bono ngateba no, what I can do to make the party even become stronger and even get more votes, tiga mbwatise omosae oyio okorokwa Rogers, tukuje pamoja, Torigi chikura igere because our agenda is omogaka Raila aire chikura. That was the agenda. So nkarora rika togochaka konya kominyokana naye tiga togende nomination iga torore ng'a omobui na already eparty yatebire na yaya tiga toyo nkamotebia sawa. Gekogera omanyete nkwabwate ebirengererio biogochia gokonya abang'ina aba Buna ande ake Rogers tabwati birengererio bi'abang'ina, aye Yes. nomong'ina nkwabwate ebirengererio bi'abang'ina. Oroche Rogers kagochia koba ekerogo eke, toise goteba Rogers oirire ekerogo eke, ande ake aye toba nominated, buna ande ake gwatebetigwe naki nabo barache gokora nomination, babe mbagoetia. Oroche iga abang'ina aba kwabakonya naende abang'ina abande ake bagosemeretie, kogosoa ekerogo mbakonyeke. Bono ereason yende yagerete bono ngateba nase agwo tiga totigere omogaka oyo, omomura oyio, Toroche eparty yagotebirie we understand your influence on the ground and you know what you're doing. The only thing I could have done the, the only thing kere yatakeine bono nkore neri naki I make sure omogaka Raila kwanza oirie chikura. Two, twanyorire abanto abange barwe ase eside ya ODM for me to get that opportunity koba nominated. And again nabo bantebeti iga, notaba nomine notaba nominated because nomination ekoegwa eslot eyemo abagusia abagima. So in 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 case that tokonyorekana kore ase eslot eyio, ebinto na ebinge torae. But Ase epic inche nare korigereria iga, whether am nominated because nabo nare koira ng'egwe eticket ng'ende ngwe, igo bado tindabakonya. But inche epicture yane yarenge naki, how do I make this ODM eywo ere Azimio, we get more vo seats from Nyamira and we make sure Raila has gone, has, has gotten the seat, ochire obeire president. Then from there, Ene ekwerende opportunity beri bakong'a, I use that opportunity, if it's scarce, then I'll make all that opportunity eywo inyerete ng'aki ngokonya abanto aba Nyamira. That's how I looked at it. Ende gionsi eri barang'e, ntumie that opportunity ng'irani back to. Eground naki ngokonya Ande abanto ake aba. totaragenda atambe nkore naende onyare kong'erera ase oboangare na enchera emeroberi ya siasa ande enchera ebiombe bigenderete kweroberia ne IEBC enchera eyoberete gochia gokora amang'ana obochori bore bosio I don't know buna aye omwanasiasa nori satisfied enchera bagochia gokora obochori bwabo togende omotumo komo tokoirana koirana torante naki nori satisfied nabo egecounty ya Nyamira oroche omochando ki oria obeire mono anene ase ebirogo ao ao ntoche gotomanyia amange reka tokorekera amang'ana a siasa togende omotumo komo komochie omorigereria tokoirana Tochie gosanga amange ekero tokorikera amang'ana arengete na siasa anene ase orogongo roito rwa Gusii. Tosuke agenda gotengera Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Ensemo eria emitandao Facebook, Ndizi TV News Digital, nabo ekobana ensemo eria YouTube nabo ogotonyora buna Ndizi TV News. Abanto baminto, tiga mbakwane ase more chingaki echi iga, Inche Swanya Victor Ogeto, nkoborinde ekerogo ki'obochumbe korwa Kitutu Masaba. Ekemanyererio kiane neriguri ase eparty ya Wiper eyie ere inse ya Azimio. Abanto baminto nabasoroire ase chinsonyi mong'akere ekura chitariki kianda omotienyi onane monchore buna omochumbe oino. Ekero ogochora swanya, igo okorete esemi ase enka yao. Nindue chipasari ase abana bagosoa form one na chiri chinde chi'abana bare chicollege amo na baria bagocha gosoa chiTVET chigenderere. Swanya narore ng'a amang'ana y'oboremi narigererigwe ase echae, ekawa na ebimeri binde. Swanya narore ng'a chindoche chiaito amo ne chipara naende chisukuru chiaito chiarosigwe buya, na koa abasae ribaga ritang'ani gokora egento nabasoroire. Chingaki echi rora amorai ng'a Swanya okorire egasi abwo magega, ogenderere gokora egasi naende ogocha gokora egasi abwo motwe, ase chisemi na ase okoorokereria abana baito ng'a bakomenya buya, naende buna bagokora omokia, erinde babe abanainchi abaya ase ense yaito ya Kenya. Nindore buna chibese chia Uwezo Fund chiachire gokonya chiamate chiaito especially abana abasae na abang'ina bagokora ebiasara. Igo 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 chibese chiabagotu ng'a chiaikeire abagaka baito na abang'ina. Mbuya mono ase ogontegerera, naende mbuya mono ase ogonchora buna omochumba oino. Ebundi engiya nigo ekororekana rituko ritang'ani agoika ase emeremo yao, na emashini eria agotumia, gose oboseera bw'emeremo yao nigo bokororekana magega y'ogotumia chimashini chingiya echio chigotoka ase eduka ya Gusii Star Shop ime y'omochie o Kisii. Nigo bakoonia chimashini buna Meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chibetiri, chimachine chi'ogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chaff cutter, chitinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic wooden plane, nechinde chinyinge. Batarere ase eduka yabo ere ase ebara ya Kisii Kisumu Highway ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Gusii Plaza, ground floor, room number 6. Naboigo mbabwate eduka yende ang'e nebenki ya Family Bank. Ime y'omochie o Kisii, baakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere enoti isano na ibere isano na isato, ibere mara kane, gose enoti isano na ibere, kianda isano na emo, inye isano na ibere, isano na ibere isano na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable. and long lasting industrial tools. Eduka y'obonchoreria ya Kisii Mart Mega nigo togokorareria amang'ana amaya igoro y'ebinto ao ao tokoonia. Ase ensemo ya electronics nigo tobwate chifridge, chidispenser, chiwashing machines, chiTV set, chigenerator, chimicrowave gati y'echinde. Ntobwate chidining tables, chisofa sets, chiTV stand, ebitanda, chicoffee tables, ebirogo bi'ogoikaransa gose office seats, ebinto bia borere ng'amo na emeito y'ebirengo ao ao, chiduvet, amarangeti, chineti chi'ogotanga chiumbu, ebinto bia jikoni boigo ntobwate, chithermos, chihotpots, chisani, ebikombe, chipressure cookers, Chindagera boigo ntobwate buna emechere, amasio 'amandasi, amaguta y'ogokaranga, boigo ntobwate ebekari yaito y'okoroseria emegati. Ebikoroto nigo tobwate bie chingencho ao ao buna ebi'esukuru, cashews, chirabas, chisport shoes. Ase abanchi b'ebinyugwa ntorabatiga magega Ase engencho ntobwate ensemo ya wines and spirits ase moregokie chianga boigo ntobwate chia latest design chi'abana, abasubati amo nabasacha. Ensemo yokogokia abana ntobwate chitoys ao ao, chinyange nebinto binde. Ase baria mobwate chigari, timobaisa koyia amase, ase engencho nigo tobwate ribaga rigare ase mokwegeka chigari chiaino noborendi bw'ebirengo bia igoro. Nigo togotoka ase omochie o Kisii, epaara enene ya Kisii Kisumu, mbarabare namaagacho a Kwanza Building. Kisii Mart Mega, the only money saver in town. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Monchumurike naende bono nigo twerende ase entunde ya kabere ase omorweri bw'eriso riaito ekero togente gosanga amo naye genderera gotobwatinyora goetera ase emeri y'emtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Naboigo ensemo eria ya YouTube omonche omorigereria nabo gotena buna Ndizi TV News Digital, erio bono onyare kogosanga amo naintwe. Ekero togosanga igo omonche omorigereria ritang'ani kegima, tiga ndakomanyie buna omobori bwa Azimio One Kenya nigo bagendete ne chikampeini chiabo ase ensemo ya Budalangi eyio gotoka ase ekaunti ya Busia. Bono iga oyogokwana nigo are Francis Atwoli, oyio bono ore ase ensemo eria y'abakori emeremo ase omoriki omonene ase ekeombe keria ki'abakori emeremo Kotu, Francis Atwoli. Nere ogokwana chinse echi iga korwa ase ensemo eria ya Busia, ekero bagenda ne chikambeini chiabo ase ensemo egati y'abaria baikeranire ororo ng'amo na Peter Kenneth, naboigo nabande mbaroro ababwatani ao b'Azimio One Kenya, abwo bono bagendete ne chikambeini chiabo ase ensemo eria ya Busia, ime y'ekase ase ekaunti eyio. Rituko erimo rioka, amaiga y'abarobwo bogotarera ase bagotarera Aa ekaunti ya Kisii. Buna chiagotebiwa nomwanchi omorigereria omorai bwense omosike Uhuru Kenyatta noyo are ase ekaunti ya Kisii. Igo nomwanchi omorigereria ntochi komanya ase oboagare nari arache gokwanirwa ime ye kaunti ya Kisii ekero omorai bwense omosike Uhuru Kenyatta are ase ekaunti ya Kisii rituko ria rero. Ekero tokorigereria na komorekera amang'ana arengete na siasa igo tokomanya igwa buna Na oyomo bw'abaria bakorigia ebirogo bi'oborai bw'ense goetera ase ekiama kia Roots Party, omanyekanete buna Wajackoyah, nigo bono anyarire gakoa okoboko Raila Amolo Odinga ase obochoria obonene bore bosio omonche omorege neng'ana boigo togochia okomanya ase oboagare na ase oboime. Inyora bono Wajackoyah nigo anyarire gakoa okoboko oyio okorigia boigo ekerogo ki'oborai bw'ense goetera ase ekiama keria kia ODM. Wajackoyah atebire buna Raila tosha ng'a nene ase obochoria obonene bore bose namatuko atano komwancha omorigereria. Agochia ase ensemo eria y'obochori obonene, oroche abarwanire ao mbagendete kong'anya nkwaroche Mike Mbuvi Sonko nigo nere asoete ase ensemo eria ya Kenya Kwanza, abande mbagendete korwa ebiama aa igo nomwanchi omorigereria amatuko atigarete namake ntogendererete korora amaonchorerio abande mbagendete kobwatana nemerengo gete ya gesiasa ayio tochie gokomanya omwanchi omorigereria buna Wajackoyah bono nigo atebire agochia kobwatia Raila Amolo Odinga Ase obochori obonene bore bosio, erikoeneki buna Raila nkoba are omorai bw'ense ase obochori bore bosio obogochia gokorekana ekegocha rituko ria Jumaine omotienyi o gatano na gatato omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ebere. Ayio nario agenderete gokorekana. Korende rituko eri nase orongora gose omwancho omorigereria ekero tokorigereria amang'ana arengete na siasa ekero nde nomogeni one iga rituko ria rero boigo ore omomanyi ase amang'ana arengete na siasa Mheshimiwa Violet oyio nere togosang'ana ere ase mambia ya bono. Timanyeti na ande ake ekeombe ki'obochori ne chimbibe ekiabera kegoteya mbache gotumia digital, mbache gotumia amanywa chinsemo chi digital erakore, obomo bwa Kenya Kwanza bagoteba barobwo mbaisaka mbaisanegete na digital, obomo bwa Azimio bagoteba amanywa nigo agokora buya, timaeti ase ekerengero kiao na okorigereria kwao, nchera ki chigwenerete gotumekwa ase okobwatoka amachibu engaki y'obochori obonene bore bosio? Ndengereti gose nkorenga, ekero toratumie bionsi bibere, because ase naro oraike osange edigital eyio ya ebinto ekwende mbabwati enet, gose esystem eyio ya fail. So manywe erabe ego pack up baria ba biria binde. So onye okomboria, tware gotumia bionsi eyare koba buya, because naike engaki nonye saa zingine ndire okorachie goaka esimi osange enetwork teiyo. Togontebia buna mbatigare baikaranse iga baganye, mpaka kairane. So pack up, Ingo support e pack up because nimaete neire ebe efficient and effective igere process egenderere. Igo aria ase network teri engiya batumeke manual ase chinsemo chinde otumeke digital gose No, onsi batebe. both. Whether e net e network nero gose teiyo, batumie bionsi. Digital na manual, yes. One, the efficiency and effective because abanto ebare abange tochake gotumia ekio osange saa zingine imekwama kidogo keri kende ngekonye gwango egere oharakishe eprocess egenderere haraka yes. Ande ake ekero tokorigereria bwango iga twarorire na Wajackoyah bono otebire na eganga yaye enene bono ogochia komobwatisa Raila Odinga. Timaeti nki orakwane ng'a nigo buna omwanasiasa. Wajackoyah aye nokomotebia congratulations Mbuya mono sana gwachire I wish nkoigwa arenge ekegusii and I think bono egento getigarete riga tokonya kominyoka mpaka tarehe kumi na tarehe tisa tochie goaka chikura yare koba na okobua kwane tware kogenda rioka twaapishe baba. Bono mwapishe baba, chikura chitarakwa. Because ekero okorigereria ase ratings zire opinion poll Do you baba trust on the, those opinion polls? you know Not because I trust it, but because the majority have said, ng'a naki, baba nere otang'aine na 49 percent. Yeah? E difference eyio korwa 49 oyo onde gose okare gose 38 gose 30 what, that, dif- that gap it's, it's too wide. The only thing egetigarete gocha koya because amekuja hii side, that 49 plus 2 percent ya Wajackoyah, tumefikisha 51 percent we swear Raila Odinga, Amolo, Direct tochake gosherekea. Eh, igo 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 nogoteba rende bono ase ekerete moroche na ekerogo eke giachire ase baba. Egechiete egechete kabisa bono iga I think timanyeti nki tokonya gokora nanga naki nagotebia nanga bono iga tochagete kogenda estreet gosherekea because that is what we have been waiting and mweshimiwa Jakoyo wherever you are I salute you thank you. Ah, igoro ntwaroche omowaziri bw'oborende Doctor Fred Matiang'i Yes. kagokwana ase ensemo eye ya Gusii Stadium nere goteba ng'a eh, chitariki kianda chigoika twensi toimoke. Eh, ngache producer yane nchesere ekeribu kia Fred Matiang'i omowaziri bw'oborendi bwaime eki akwanete rituko ria igoro ase efaida y'omogeni bwe rituko. Ekere producer yane konya korigia ekilipu ekio chigotobwatokera nigo atebete na mbari konya kobwati gochia ande na twensi ntoroche mbaroche ase eserekari eroche. Kera omonto. Timanyeti korende natebete naki egento keria keria baganeti na obochori bwa omorembe. Ekero ndagateba na ase ere bono iga tiga togende ase ense ime eye tobwatie omogaka oyo buna omowaziri. Was it a right way ya ogo express ng'a we should do this? Yes. Tiga tonyare ekeribu ekio. Wacha niite sasa kijana wenu hapa Fred Matiang'i kwanza. Fred Matiang'i aye Abanto baminto mbuya more? Mbuya more naende? Basi, abanto baminto, ntegerere egento ekemo nkobatebia iga, Omogaka oyo noyo okogamba buna bare amo eng'encho eye, naende twensi nyansa tore. Twensi twaitaberanire twensi pi igo tokoboka mambia tarehe tisa, toakere omogaka oyo chikura twaigwananire. Namba ibere, abanto baminto, timobaisa koranche kong'ainwa nonde bwensi, Abanto baria chibarimo chiria chigwetweka chinkobogeka, chikona-goetanana iga iga, mobaise gwancha babaakere chikura. Twaigwananire? Tobwatisie omogaka oyo okorokwa Raila Amolo Odinga. Twaitaberanire? Naende kamoranche abanto baminto, tobeke omorembe kabisa, tosikane igo togokira-kiri chitariki kianda tosoera inwe. Gati waigwere enkwana ya Fred Matiang'i omowaziri ore Doima. Inki orakwane ase enkwana yaye? Owaziri omanyete bono agotoraa buna abagusii. Atebete ng'a twensi pi, abagusii abagima bonsi pi, Nyamira na Kisii, twakere omogaka Raila Amolo Odinga chikura twensi pi. Ninamuunga mkono. Namuunga mkono. Na nasema, abagusii bonsi pi simore. Rituko erio tarehe tisa and already bono twamanyire na twairire chikura because Jakoyo, Jakoyo amekuja side yetu mwensi pi motigana nyomba saa tisa igoro igoro moboke bagende bake chikura korwa omwana mpaka inse omogaka mpaka omwana isiko inse Bake chikura. bake chikura bonsi pi. Ah, togotigana ayio, ekero tokorigereria oborai bwa abasubati. Inki oroche kogera abasubati abange bataranyara gwesokia ase okorigia ebirogo ebi? Aye noyomo obo ngwesokia naende ogatigera omonto. Inki oroche gekogera gekobetereria yagera mwancha gotigera omonto ekerogo gose motari gwesokia ase obonge neba ne ekaunti ya Kisii neba ne ekaunti ya Nyamira? Nkorenge nakwanere egento ekio igoro ya ogwesokia, tari gose abasubati batari gwesokia. Abasubati abange ngwesoki bare, gotatiga kwanyora nkere togosangi chiblockage aba abanto abange gose abagaka abange bairete ng'a basubati mbaraikerere engaki eria bakogamba. But bono the good thing, ekero ki ngotaka gotebia nonya na mweshimiwa our excellency Raila Omolo Odinga, egento keria chiakarete omong'ina oria okorokwa her excellency Martha Karua, it broke that culture. Nonya na abagusii nonya ekero bono angwete round, nonya baria natigerete ebagontebia ng'a abang'ina ebagoteba, nonya na abagaka bono egusii bagoteba onye omosubati oyo onye ndiri ogenderera intwe tware gokwa twensi pi. So you see, I think nonya na abagusii intwe tweka bono gose baganyete egento eki kiabeire ki ba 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 they have broken that culture. I'm sure even from now now and onwards onde bwensi omogusi onde bwensi omosubati oratenene tindochi gose ntobe na gekwaso kende gionsi. Egento kende, egento nare gosaba bono abarayia aba gochia kogenda igoro, ekero twairire obo eserekari eye, to make sure ekero twairire, to make sure. Motaireti rende. Ira mpaka bono. Okoira gwaku okoira gwaku twairire. Tiga ntebe twairire ekero nonya nchake omanyire twairire naki achera gocha ase aito. Ekero twairire chikura echi, egento nare gosaba, abasubati to form e movement ya abagusii, nimaete aba bande mbabwate like abageni mbabwate emovement yabo. Egento kende eki gekogera naende tonya koirana nyuma, abagusii abasubati ntwanchaini. Naende nabwo bogosangisa sing'ina ekoba ni kizuizi because bakorwa oyio nere inki aesaine eria ntitenti goteba na endamwamu but rende we do more of civic education about leadership ya abang'ina. Two, we empower these women mbare babwate na urge ya okoraa lakini bataranyora omonto okotaka gochaka komosuguma not komosuguma but komoadvise we can do this. Egento kende There is this two third gender. Bono na omong'ina oyo Martha Karua asoete aria, nimaete nabwate ekerengo ogochi ko implement. The moment it's implemented, even getting this opportunity abang'ina aba aba abasubati rende korwa nonye gusii, omanyete gusii ntwanya konyora omochumba onde bwensi obete elected even from independence. Buna Up to omosubati. date. But because bono ya Martha Karua, the fact of Martha Karua, I'm telling you nonye bono onde bwensi ogochi gotenena atebiwe step down, nogokwa arakwe. Takonyara Ntobwate gotenena. amatuko atano gosoa ase ensemo y'ogochoria obonene countrywide nki orakwane igoro y'amang'ana ya election naki oroche ebinto biganete gokorekana compared to ata election chiabo chigokorekana previously. Ah, ekero okorigereria election eye, ende tari ndakombe korekana two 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 ekero yare yare gokorwa narenge omoke. So, but kulingana na history ekero ogosoma gose ekero twatebiwu na abanto, Ande akechi chia 2013 2017 kwaborire neri chaka change, compare them. this one is too different. How? One, there's that unity. Abanto bagacha pamoja. Bono ntobwate chihosi ibere. Eh? Kenya Kwanza na Azimio. So, Azimio, it's more broad, broad because ebwate inclusivity. Every tribe is there. Onde bwensi onde mpaka oria oigwete na yaya oyo mbantigete, noare ase egari eyio. Even Kenya Kwanza nebwate abanto? Nebwate. But ekero okorigereria abanto abwo, accommodate all the tribes. Mbare ororo lakini tari bonsi. But ekero okorigereria eye yende, ebwate kera omonto. Kera omonto, oyo oigwete na natigetwe maega, gose ntribe ki, gose nkiang'o bionsi pi, nabo bare bororo. Egento kende, omogaka oyo, arigeretie naki unity. Koreta abanto pamoja. Tori kwanya Kenya Kwanza ngoteba ere ni Kenya Kwanza koreta abanto pamoja. Koreta abanto pamoja lakini majority of them they are thieves. You can't satisfy that. I can't satisfy but then egento nkere twarore e billboard bakorika ng'a Because if you say freedom. things you must provide evidence naki you have spoken something like this but do you have evidence over this? I don't have any evidence. Then why you can't call them that? I don't have any evidence. But you cannot call them like that. that. I'm using the word but. But you, you cannot call them like that. I don't want to withdraw it back because what I'm saying is that we have seen even those people. Those people are there. They have so many cases in court. You know, you are only proven guilty. Until you are? Guilty. Yes. That's what I'm saying. Inche bieka nare korokwa omoibi until I'm proven guilty. That's the time that then no muyande gose tindi muya. Yes. But yes bono iga because erieta eri ndire ororo na oyo naibete 200 million. Omanyete nente omonto onaibete nonya na omonto osaretie egento aitete omonto agakwa onye tera evidence teratoka that omonto oria omanyete is innocent. He is innocent and that's why we are saying there are so many records there. The likes of the Kimorel Dam, the likes of chibando chiasirete, the likes of grabbing lands. Hiyo peke yake, even if it's not, we don't have tangible evidence ya kuorokia omonto oyo ekemanene tararorekana gose naibete. But it's in the public domain that omonto oyo nakorete one, two, three. Until it's proven. Before, nabo togoteba nabo bare igo. Yes. But ase aba bande, ekero okorigereria ebinto bakorire, Because kera omonto nabwate etrack record yaye ere negative na positive. Yes. So, intwe tokonyara gochacha naki, ina Kenya kwanza, Abare iga, gose bare iga. Yeah. The main reason why I'm supporting Azimio, the main reason I'll die with Raila Odinga, one, huyu mzee amepigania inchi since independence mpaka wa leo hii. Ako naende oimoka. Ogwo naende oimoka, that's one. Two, he has a vision for this country. There are people have given up. Omogaka gocho, omogaka oyo ninywete riria asibetwe 9 years. Of course ebere gakora ene entunde yaye ya gatano. Yogo, akorigi. Oiberwa naende oirana. Okoiberwa omwate we can't satisfy na nkoiberwa. We can't satisfy, yes. Yes. Intwe bono tokore nigo abwetu because the results are given by IEBC chair. Yes. Aria bateba naki so and so is the winner. So we accept that because ntomanyete naiberwe gose taiberwe. And that's what I'm saying. Omonto ore otagete gokonya nonye omonyembu oo, ekero mwagosanire na omong'ina oo, ngoika ore ase kwarengereria iga after all eye ne efamily yane. Tindi korengereria aya amaiga. I want to build the future. Tosoe ekaunti ya Nyamira. Oboraai ase ekaunti ya Nyamira ntwabwate omogavana omotang'ani, ntwabwate oyo take over partially because of the late, nabo niga nkorigia are ekerogo. What can you say about Nyamira leadership ane ase esemo ya oboraai mostly ase ekerogo kia obogavana? Why is it that most of the Kenya Nyamira is back, Nyamira nende maega, nende maega. Amagosa mamocha na yango. Whom can we blame? Is it the governor? Nyamira residents? Whom can we blame? Nyamira County is a disaster. Why do I say this? Because Nyamira tole 46 out of 46. Tigatora Rusi 47 because that is a city. 46 out of 46. One, togonte binyamire bakara konyora chik amakaratasi chikaunti chinde chanyora chibesa. Yeah? So the thing is, oyorengo ororo ese miaka ya 10 yaerire. Miaka 7. Emiaka 7 yaerire. Ninde oche nakorete ebinto. Oyo otigarete airanire naende ataete koboria. One thing what Nyamira wants is service. Mbale Nyamira bange bafeel na there is no service. Totally it's a failure. Whose failure is this? The failure is the county government. Yeah? Because onyenje kindo omorai narorire omorai one ogokora 1 2 3 getari kongokia. Inkinta imokere ntena yayo omorai egente gokora mbobekere. That's why I was saying Nyamira, we want someone who has integrity, integrity, one thing. You know, when you say the government, inclusive MCAs, MPs, bonsi piolete pamoja, it comes one thing. That's Do you why. think na that one wants be from top to bottom, once they are under one, ego are under asema india yemo on that ego so kate when this thing is wrong. No, abantu bande mbale baro ba perform. There are some leaders bande baro ba kolire gasengia. Nande mbale abande okolige kwaro na yaya tware konyora omonto omong'ato tokonye. And that's why I insist. Nyamira tware konyora omonto obwate integrity. What do you think egetakoreka Nyamira ogoteba naki the problem to Nyamira major boniga is this and this because you Ebinge. leader warigirie kerogo which means egento ngere gwatagete goikera Nyamira ochegete igokorwo. Ebinge like now genda nyagitari gari. Ekemaene pe it's in a pathetic situation. Because sometimes amarioga akobora. Ena ora no moiri one amanya gotebi kuna omong'ina karansa gabu genda orareta amache ne chikloves. I'm like, really? Is this Nyamira? Huh? Omanyi kwebori kwani intu Nyamira tole outside Kenya abande bale Kenya. Eh? Ondo orareta amache. Genda orareta amache. Aya, ene ceiling nono esindani yogotongu 10 pop tejo. Eh? Omanye goche se abalimu. Abalimu bali bali bagosomia abana abake chikoro ko enasari. ECDs. ECDs. I'm told even yesterday banywa the pay slip nil. Nil. Nil just pay slip chachete nil nil nil. Onde yobwate musahara. This is education is the factor. One thing that we need to look at if we want to build Nyamira. Yakora abana abo nabo the next generation. Na kitoko ba nacha. Eh? Bono orante bikwairire omwana enasari, omwalimu ochari atanywete none echae yoka. Osinda the whole day rituko rigima abwate stress abana baye nabo wisiko bare batachiti school because abwate income isaine gose egento kekomokonya. Mwana utachiko koegu that education, the foundation education that we want. So another problem is amang'ana education. Education ebwate obokong'u Nyamira. Na mariogo. Na mariogo. Aya, omanye gocha amang'ana ya ekwerende agriculture. Yeah? And that's why everywhere I go, inje gento kero kiyoka nkonyogoteba tiga tonyora omonto obwate integrity ekero ebinto binde mbire omonto atakore ekero abwate that integrity inside him. Aratena eke nonye nataete kori tingokora. Eh? Tiga abana abanyore elimu. Two, abana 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 abange tutabwati batabwati employment. Eh? Nyamira. Abana basoire omong'ina omokasa kumi oende orusia esukuma ase akorusia ochooni okora kiang'o kiang'o omwana okoria mpaka form 4. Yeah? So what I was asking, is there a way that Nyamira erache together narore chi most of the counties into bakora bako identify abana bari baetire buya chibasari chiro chienjiro tindakana. But there is I know 2 or 3 counties I don't want to mention. Bakoreta abana bari abang'aini bari betire pi. Gose bakori chigasi bari isiko. Babwate mpaka chi A. Bari isiko ga stay yo. Ba identify. Can you imagine a man a governor identify in every ward? Abana babere babere babere. Eh? Togonte bi governor tebwati network. Gasi onye teiyo iga abwo ase ecounty yaye ng'ake ake gochia another county, nimbwate omwana iga iga mokonye mh, that's not even enough. Great employment, how do you great employment? Like iga aria bono Nyamira, like township yenyewe, okorwa korwa Konate korwa Sironga mpaka Konate mpaka Nyamira, abanto baria be chipikipiki abange baria bare aria, ebagosoka korwa sobo. No ase taiyo bagwekonya mpaka kaa bacha koirana mogoroba, bacha koirana chinsobo. No because mbabwate resources, Nyamira ebwate resources isaine. What I was advising these people bare gokora, let them create employment. Chichonchire chiri chi karibu chiri chiri chikobogorigwa, they put it in a strategic place. Ekero bakobeka ororo aria, Babegete omonto oria ogokora ki? Ogokata ekwerende eria. That's an employment. Bakoboika abanto bane. Torigeti abanto bane abwo? It's still in a generate income. Yeah? Aya, gokorwa ororo, abang'ina mbare iga aria ogosangi buna bono ebiombe ebi bagosangia abang'ina banchete ebiombe sana. Ebiombe ebi nki batagacherwe chi social hall. Those social halls chinene chikoagachwa, babeke ebiosiki ime. Barikire abanto ime. It, that is another employment. So eh, ase omogavana ore ase ekerogo ime y'ekaunti ya Nyamira buna aye omosubati ase omong'ina eh, inki oramoe ase ikomi? That's Amos Nyaribo. Amos Nyaribo. Ah, maybe 4 out of 10. Maybe 4 out of 10. Why maybe 4? Because as much as nacha eri bono ekere abwate bagoteba abwate bono omwaka oyomo ase emiaka ebere, ntorarora ma ebinto binge akorire, ebinto biria toroche ndibiri Nteleti akorete. Yare koba na Nteleti ere nabo nare koba ngekwa na clear picture chi chikwenda ire ng'a nare gocha komoa. But because oyo are omogeni, naki nare goteba I wish you could have a change. That's my own opinion. We have a change. Someone who is accountable for. Someone who has integrity. Someone who is focused omaete komanya naki tari koba compromised. Yeah? Egento kende geitete Nyamira no compromise. Aye tata aye noyo omonto ore, nkorere iga tokore iga. Abanto bande mbare batakore igo pi. Aye noyominto kora iga tobeke ebitu. Ee, tobeke gochia iga iga. That's why tochandegete Nyamira. Bono nkweboria, out of 46 out of 46 honestly, nonya na abanyamira boka mbanye kweboria kwani are we different from others? Yeah? So igo what you need is change as a county ya Nyamira. We want change. Korwa eh, which kind of, what kind of change are you talking about? We want change in terms of leadership. Yeah? If only we could, tutaweza kuwa na a different governor. Apart from wa Oyororo. Oyororo, o, apart from Oyororo. To nere torore ebio ebikori biaye naki bire. Yeah? Bono ekere ase nonya emiaka etano yoka, then we can weigh. Tomanye oyo ekware koba compromised. Oyo naye gwacharire ko- ko- kokwa compromised then you can go as well as go. Let's get another person. But you see nonya na ekero abanto bagoteba if we want to move forward, Lazima tukue na change. Tomanye naki noyo nere ebikori biaye naki bire. Yes. Monchie omorigire bono nyina nigo ntogosanga amo naintwe goetera Ndizi TV obwansu omogusia gatokorigera amang'ana a siasa na ase ensemo y'abasubati nabo agasobo are korigereria ecounty ya Nyamira naki siasa egendererete gokorekana. Nachie gokomanyia buna nigo omobwazimi o One Kenya bare ase ecounty eria ya Busia igo bare ase ensemo ya Budalangi bono igo yogokwana omwanchi omorigereria nigo are omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga Nere egendererete gose nere ogendererete gokwana nkomanya kobona ase chinse chiga Raila Amolo Odinga korwa ase county eria ya Busia igo bare ase ensemo ya Budalangi aase bagendererete goyakira igoko ase obochori obonene bore bosinyire bono erabe esabari yabo y'omoerio ase ecounty eyio ekero bono togochia kosoa ase obochori obonene bore bosio magega y'ogokora esabari yabo ime y'ecounty ya Kisii Rituko ri'ekero omochie omorigere ayio ntogenderere gokobwateria, nabo ntochie gokomanyia ase obwagare na aria yagendererete gokorekana ase chinsemo aa, aa, na ekero bono atigarete amatuko atano oka, ngochia gosoa ase ensemo eria y'obochori, obochie gokorekana rituko ria Jumaine eikio gocha. Naboigo inyora buna aa, amang'ana agoika ase emesa yaito neri buna Wajakoya, oyio bono okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense goetera ase ekiama keria kia Roots Party, nigo bono atebire iga are magega Yaye omorai bw'ekiama gia ODM, Raila Amolo Odinga, ase obochori obonene bore bosio. Ayio onsi ntoche gokomanya omwanchi omorigereria naki agenderete gokora inki bigenderete gokorekana ase ensemo ya siasa, igo tosuka genderera gotengera Ndizi TV obwansu bw'omogosing'irane goika ase omogeni bwe rituko. Omweshimiwa Violet, Yes. togochi gokorera. Ase econstituency eria okorwa bono, narrow down to West consti West Mugirango constituency. Nkeroche getaraikeraniwa ase econstituency ekio, kware gocha koegwa ribaga kware gokora ororo. Ebinto ebinge. One, abang'ina ba West Mugirango abange abange babo, they are not empowered. Because mbabwati monto okobatetea, mbabwati monto bakorigereria. Omong'ina naro ingo naro ore oyio ore omo women rep. But you see omong'ina o ak omong'ina omo women rep akorigereria the broad yaani akorigereria ecounty Ecounty engima. engima. Tari ko narrow up to one constituency. So first, egento nare gocha gokora nare gocha korigereria ki? Abang'ina kwanza, how do I empower them? Though ninge balance both women and men, ninge balance. I make sure abang'ina aba they are empowered. How to empower them? There are so many ways. Buna echi nare goteba you chibesa nchiroo chinyinge. Ogosangi bono nina chibasari abanto ebakoegwa chibasari depending who knows who. It's not standardized. In West Mugirango. The, yes. Aya, egento kende, there are so many aba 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 abana baria bakore chisukuru bare isiko. That's the thing I could have looked at. Naki nkobakonya. Egento kende, omanyete abang'ina mbanchete ebiasara, nonya abaka mbanchete ebiasara. So egento tware gocha gokora nonya egari township enyene, tware gocha gochengi township erorekane ng'a nonya abanto bakore ebiasara nonya botuko nonya omogaso. Omanyete nyamira egoika saa moja igo kera omonto nyomba are. Ebiasara mbiya bikoenderera. Basiegete bachiete nyomba. That's why I was saying ekero tokochora abanto babwate integrity, yeah, ne vision, tari korengera naki nki kwanza nkorabeke omobuko, arengereti naki inche nintaba ororo, omochokoro one nki agocha konyora. He is looking at omochokoro oye anyore good service. Yeah, so abana egetang'ani ninkiangaria abang'ina, women empowerment, youth employment, education. What I was planning about education neria, in every school, enare go identify like chisenta ibere gose isato, imbeke digital. Erio okogenda onye onye nkoa ebursary, kera omwana okorwa in that ward, Okobeka iga aria kero akoenda noche the way we do help loan o apply direct digital nini Online. online inye 3000 tiga kera omonto anyore 3000 tari oyonde anyore ikomi oyonde siringi chi chiribu ibere eh. Totware equity ase ogochia. Tokwate equity in terms of development ebinto binde mbire ogosangia abanto bago bono naki ogochaka kominyoka ko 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 koa aba chisukuru chibus. Esukuru nyene etabwati nonya ne driver eh, ng'aki okoa chisukuru chibus, esukuru nyene etabwati nonye ase abana bagoikaransa awana even chidesk bakoroka? Desk nchiyo. Yes. Yeah, I think ebinto mbire bire bia maana omonto ogochaka gokora kabla otaraikera gokora ebinto buna ebi. Yes, ntori goteba bus school bus nchiri nchiri imbe, ne chingiya chire, but kulingana Inki okorigereria Epriority getang'ani? etang'ani Epriority nkereki? etang'ani ninki? Chibesa echio bakogora chibasi chisukuru, tiga baimokie chibesa echio baborie esukuru eye ng'aki okorokwa ngesiaga ee, abana mbarenge babwate ebalance yeah? Let's take that money walipie hawa watoto wote school fees. Sukuru tebwati birogo lakini babwate ebasi. Babwate ebasi. Nonya ne driver yoka teiyo okogendia ebasi eyio, inki egochia gogokonya? Eh? Naki ngotebi we have failed leaders bare Nyamira batari kori focus bakorigereria chimifuko yabo. Let's have integrity. Inye go gotaete gokonya omonyamira kwanza ee karie lakini karie enchera ekorerekana. Tari okorigia onsi pi kwabeka omobuko gwatiga abanto ba Nyamira bagochandeka. Omobunge West Mugirango Vincent Kemosi, ase ikomi nere nki oramoe ekero obere ase obogambi? Ah, Kemosi. Mheshimiwa Kemosi ndamwisana out of 10. Atise negete enusu. Atise enusu. Lakini nare gocha koba ninche bono nde ekerogo naye namanyete. Nabo nare komo komoa Nabo komo overshine. Ah, ninke overshine mbaya sana. And he knows, he knows. Andigete ante na nimate na naibika mbwate threat. So na ekero rituko erio bamaete nayanete eticket ba bange bagogete. Yes. They were very happy. Gwatire koboria They were very happy actually and even there are some who called me. Even today wananitafuta. Ase omorege bono nigo togendete gosanga nomoshimiwa Violet oyio ore korigia ekerogo ki'obojumbe ase ebunge ya West Mugirango korende akamotigera Rogers Muturi. Violet nki agokora currently? Ah, after komotigera eparty ilinichukua kama a presidential ah, team yogocampaign omogaka Raila Odinga Nyamira ecounty ngima. Actually I'm in the board now ya Azimio eywo e Nyamira. So togoetanana rende round especially now in West Mugirango I'm the coordinator ya Azimio Nyamira engima eh, Nya- eh, West Mugirango we are trying to ensure omogaka anyore chikura 99%. Yes. Apart from politics, who, who is Violet? I'm a wife, a mother. I'm also a, a, a business person. I do business actually. Yes. Okay. And, and that's why I did entrepreneurship. Entrepreneurship, it's all about coming up with new ideas. And those are the ideas na that they call it Nyamira, West Mugirango. There are so many opportunities actually we have in Nyamira. Huh? Ora ikaranza igoli ge narora na narori erichibusi ari lakini rende eh, kabamu na yarenge. But I can still use those ideas that I have. Even if I'm not in that government bono iga. Nabo ntaete there's something that I formed and I That want was my next question. Turi ya serikali obokonyi burikwana nete gokora nogendere gokorwa. naende ntete gokora even better. I have some connection na abantu baisiko, I have friends abantu baisiko. What I wanted to identify naki there's this gap. Like now I know ekabu bono yotobwate ng'aki tokoempower abang'ina kwanza rikaba ebyombe bakwenda banyakoyana na 10 bob nomonto obande okure bache konya gochanga 10 bob. I want to remove that thing. Intaite kobori what else apart from ebyombe is there something that we can do? I share my ideas with them. If they buy that idea, I'll go and sit with these people. The partner, the people that I know from outside because I know chibesa isukari chire chinyinge pi omonto asinyinge agokorera but that link between them ikere mpaka abantu bateta gokonyeka it's difficult. And egento kende ebikwaso binde tobwate you can have a very good idea. I do also proposals. I can write a proposal. I go outside the country. I get the nini, people to invest now to our country or our county. Kwamenya gosanga ebisuisi ni ile ekero ogwete because tingocha riokambarete. There's that process, there's a channel that you follow. Kwanya gosangia omonto ogotena bono omanyete ki bachira omanyete bono aye yane ninki inki nkoria. Those are the things that you want to ask our president oria oyo bono bono iga tomanyete ore Raila Odinga ekero agosoa atoe hizo vikwazo. If I have an investor, let me come direct to, as long as I follow the normal process the laws, I come back to Nyamira, we meet with the county government because it has to be done through the government, county government. Okay. Na bao batige ebinto ebi ebinge bagosaba naende barige chibesiri bagocha konyora. Asante sana andake una tugochiogora ebirano biachire eng'ana yao yomoerio ogochia ase abatsubati nase ensemo yoborainereria generally. Generally is that women, you are everything. You are the mother of this land. Inona aba aba nyinyi ndio nguzo ya hii country wase nguzo ya nguzo ya kire gento because from that home nayo chagete kurwororo bila aje nono musacho itaiyo to stand pamoja, tusaidiane pamoja na tuleta wamama wengine wana feel like mbata kiaini tuwarete pamoja, tusaidiane, tutoke sisi wote pamoja, tusiache hata mtu mmoja nyuma. Alright. Yes. Asante sana, wish you all the very best ase ensemo ya ense ya siasa aria ogendete okana ogendete gwikirania na gokonya abasubati tunakutakia mema. Thank you. Thank you very much ande mbia mono ase gochingaki chiao goikamenya Ndizi TV. Thank you. Mwichu muligire bono mbia mono ase nayo kwiribagaria onse ogotengera Ndizi TV ase mambia bono twasangire no mushimiwa Violet korwa ase county ya Nyamira na ase bunge ya West Mugirango oyo bono twasangire ne kurigereria ensemo y'oborai ande ase abasubati twasangire twakwanera mange n'obwagare na ekisese genderete ase county ya Nyamira ase ekero twasangire na kurigereria anene aria abwente goikeranigwa ande ase county eyo ya Nyamira tiga tumira nde engaki. ngaki ende ase omoroberio bw'eriso riaito, eri tonyare gosanga amange na gokwana amange. Inyora nabo tobwate goetera ensemo eria y'emitandao, ensemo ya Facebook, Ndizi TV News Digital, naboigo bono ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora buna Ndizi TV News. Nao tokoraga ase rituko ria rero chikoraga isano na ibere chi'omobaso omwancho omorigereria ase emesa y'amang'ana amaya nomanyigwa amange. Nachia gotebia buna omorai bwense omosukuru Kenyatta noare ase ekaunti ya Kisii. Naboigo Wajakoyo oyokori ekerogo ki'oborai bwense goetera ase ekiama kia Roots Party nigo bono atebire agochia komobwatia Raila Amolo Odinga ase obochori obonene bori bosio. Naboigo Azimio One Kenya nigo bagenderere chikampeni chiabo ase ensemo eria ya Budalangi ekaunti ya Busia. Kenya Kwanza tokomanya chikoraga isano na ibere ngai bagenderete ne chikampeni chiabo. Omoerio notogokorera gabwo ritira nenche nkorokwa Vincent Onyancha. Bye bye.